Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша жин я адам кхоьллина ма дац шена Ӏибадат дайтар дуьхьа бен. Коьрта Ӏалашо вай кху дуьнен чохь АллахӀ Дела реза вар, Далла муьтӀахь хилар. Кханалерчу къематдийнахь вай ялсамане яккха гӀерташ вай къахьегар, ялсамане вайн хилчахьана а, ялсамане ваха новкъарло йийр йолуш хӀума ца хилчахьана, хӀокху дуьнен чохь кхидерг дерриге а дан йиш йолуш ду. Оцу ялсамане ваха новкъарло мел еш долу хӀума охьадилла дезаш ду. Жоьжахати тӀехь хьалхавала везаш ву. Цундела стагана ша хӀун дича дика ду, ша хӀун дича ялсамане кхочур ву, ша хӀун дича жоьжахати кхочур ву, оцу белхех ша тешаш хилча, ша иман диллина а хилча, АллахӀ Дела цхьаъ ву бохуш хилча, пайхамар бакъ ву бохуш хилча, лийр дуй вайна хууш хилча, Делан туьллу тӀехь гӀовттор долуш хиларх вай тешаш хилча, ялсамане, жоьжахати тӀехь хиларх вай тешаш хилча, хӀора ден вайна юкъахь леш берш вай дӀабухкуш хилча а, шен валарна кечам ца беш верг хьекъал доцург ву. Шен валарна кечам ца беш верг хьекъал доцург ву. Дала оцу валарна кечам бечарех дойла вай. АллахӀ Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض». Сихо е боху оцу Делан къинхетаме, оцу Дала шайна гечдарехьа. Муьлхха бахьанаш шаьш деш хила долуш долу хӀуманна тӀехьа, и Делан къинхетам шайга хила агӀо йолуш долу хӀума хьалха харжалуш боху. Цуьнга сихо елуш, и хӀума дан гӀерташ хилалуш, цу тӀехь къа хьегалуш, и Делан къинхетам шайх хилийта а. Ялсаманешкахь сихо елуш, ша шорта хила йолуш йолу, шена чохь шорта ниӀматаш хила долуш долу. ЦӀеллиг цӀа хада а ца хедаш ниӀматаш хила долуш долу. ХӀокху дуьнен чохь вай мел деш хила долуш долу хӀума, цхьа дика хӀума хир ду аьлча, къахьоьгуш ду вай. Вай хьаттал алапа дуьхьа вай беш хила болуш болу бох, луш долу алапе хьажий бо вай иза. Мел чӀогӀа вай тахана ас бийр бац бохуш болу бох, луш долу алапа сов даьккхича, вай бӀаьргаш горгабаллалц вай иза алапа сов даьккхича, тахана вай бийр бац бохуш болу бох кхана бийр болуш ду вай. ХӀунда аьлча луш йолу хӀуманех тера беш бу бох. И ялсаманеш АллахӀ Дала йийцина вайга цуьнга сатасийта. Вай цига даха дог даийта. Оцу ялсаманеш дуьхьа, хӀокху дуьнен чохь хьоьга само яйтийта, и хаза хилар, и даимна хилар. Хьо хьекъал долуш хир вацара теша, хьо кхетам болуш хир вацара теша, ахьа тахана хьайна пайденна хила долуш долу хӀума хоржур дацара те бохуш, вайна масал далош ду. АллахӀ Дала даима ялсамане юьйцучу заман чохь, ялсамане хьахош заман чохь: «أعدت للمتقين». Хьанна кечйина ю и ялсаманеш аьлча, Делах кхоьруш болчарна кечйина ю аьлла. Ялсаманеш Дала кечйина ю. Шена чохь шорта ниӀматаш долуш. Хьенан хир йолуш ю, муьлха бу чу вогӀур верг аьлча, муттакъинаш бу. Дала бохург деш берш бу. Дала бохучунна тӀаьхьа богӀуш берш бу. Дала жоьжахати тӀе юьйцучу заман чохь, жоьжахати тӀе юьйцучу заман чохь: «واتقوا النار التي أعدت للكافرين», аьлла. Оцу цӀерах кхералуш аьлла АллахӀ Дала, ша кечйина хила йолу. Хьанна кечйина? Кафиршна кечйина. Кафир бохург хӀун ду? Дала бохучунна сатесаш верг ву-кх. Дала бохучунна сатесаш ву. Вай муттакъинаш ду, муслимунаш ду, муъминунаш ду аьлла, Дала бохург къобалдинчарех ма дай вай. Вай Дала бохург къобалдинчарех вай хилча, и до керста нах санна некъ беш хила дезаш дац вай. Кханалера къемат де царна бен дац, теша бац уьш, гӀовттор ду аьлча, теша бац уьш. Цундела царна хьарам-хьанал ца къасто цара дуьнен чохь. Царна нехан хьакъ ца хьакъ ца къастадо цара. Шайна лууш цхьа общий воспитанность йоцуш волу стаг шайна луъург деш дӀабоьлху уьш. Пайхамар хьадисехь ма-аллара: «إذا لم تستح فاصنع ما شئت». Эхь ца хетий хьуна Делах, хьайна луъург дийр ду ахь. Да дийр ду, Делах эхь хеташ воцуш волу стага хӀуъу дийр ду. Цундела вай Делах кхоьруш хилча, тӀаккха вай некъ а керста наха беш болчул башхалла хила безаш бу. ХӀунда хила безаш бу? Делах кхерар долу дела а хила безаш бу вай. Оцу АллахӀ Дала: «فاستبقوا الخيرات», аьлла вайга. Диканаш дарехьа шорто еш хилалаш аьлла. Диканаш дарехьа шорто еш вай хӀоранна хила везаш ву. ХӀоранна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а дагардина хӀумаш ду, царех цхьадерш доцца хьахор ду вай. ГӀоле хила болуш болу нах муьлш бу аьлла багарбеш заман чохьа, сахьабашка, хьанне вайн дуьнен чохьа, хьанех хьанегӀал гӀоле ву. Масалан, шен доьзал хьанех кӀант хьанегӀал гӀоле ву аьлла хастийча, хазахетар доцуш мила ву вайх? Мила ву вайх хазахетар доцуш? И шен доьзал дика хилийта, оцу тӀехь къахьега деза. Ша дика хила, оцу тӀехь къахьега деза. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга и къахьегийта билгалдина, царех цхьадерш хьахор ду вай. «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух гӀоле верг мила ву хаьий шуна, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? Шух гӀоле верг шена Къуръан Ӏама а дина, Къуръан дӀа Ӏамош верг ву шуна аьлла. И Къуръан Делан дош ду иза. Оцу Къуръанел сийлахь долуш долу хӀума да а дац. Оцу Къуръанел меха хӀума да а дац. И Къуръан цӀена волуш хьаэца дезаш ду. Делан цӀе яьккхина дӀадоло дезаш ду. Делан дош ду иза. АллахӀ Дала аьлла долу цуьнан къамел ду иза. Оццул сийлахь хила долуш долу и калам, цхьа зама яхана, цхьа баккхийчеран и деша йиш йоцуш, Ӏамо йиш йоцуш, хьаэца Къуръан карлаца йиш йоцуш, доцу хьанехьара дешдагера деана хила долуш долу Къуръана, хӀо дешдаго цо дӀадехале куьйга яза а деш, куьйга язйина долу Къуръан доьшуш, куьйга язйина долу Къуръан доьшуш цхьа хан яхана баккхийчарна. До доьхна хила долуш долу лелийна тиша Къуръанаш вовшах хӀитта а хӀуьттуш, кехаташ хӀитта а хӀуьттуш, и Къуръанаш тадеш нах хуьлуш хилла вайн, реставраци, и Къуръанаш тадеш лелош нах хилла вайн, шен мах луш, тишна делла Къуръанаш цуьнга дӀа а лой, цо уьш зорба а нисдой, тӀедазо дезарг тӀе а язйой, кехаташ санна кечдеш, иштта Къуръанаш лелоша, хӀинций-тахьа, масийтта шарахьа нах куьйга язйина долу Къуръан лелийна аьлла, Къуръан доцуш, деша Къуръан доцуш. Къахьегна цара, тӀаккха а Ӏамийна дукха болчара, шайн Ӏамо йиш йолчара, бала болчара. Тахана хец ду массо а хӀума. Хьуна мел деза, хӀора коьртацӀарх Къуръан ду вайн тахана эца йиш йолуш. ХӀора коьртацӀарх 10 Къуръан эца йиш йолуш ду вай тахана. ХӀумма а доцу меха духкуш ду уьш тахана. Ӏамо агӀо бу, шортта Ӏамо нах бу. Хьалха юьртахь цхьаъ-шиъ бен Къуръан Ӏамо стаг вацара. ХӀинца тахана Делан къинхетамца мел дукха бу вайн Къуръан Ӏамо. Шортта кегийнаш бу, шортта баккхийнаш бу. Ӏама хьадо, бала болчо Ӏамадо, Ӏама хьа ца до, бала боцучо ца Ӏамадо. Къуръана грамотный ву ша бохуш волу стагана Къуръан деша ца хаахь, эхь ду. Къуръан деша хууш волуш волу кӀантана дас зуда яло а ца еза, Къуръан деша хууш йолчу йоӀ яана маре яхийта а ца еза. Къуръанца гергарло хила дезаш ду. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шух гӀоле верг ву шуна аьлла, Къуръан шена Ӏама а дина дӀаӀамош верг. Оцу АллахӀ Дала цу тӀехь некъ бечарех дойла вай. Цул тӀаьхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خياركم أحاسنكم أخلاقا». Шух гӀоле верг мила ву хаьий шуна боху, гӀиллакхашкахь хаза верг ву шуна аьлла. ГӀиллакхехь хаза хила хӀун дан дезаш ду? Хаза гӀиллакх ду, хьан олуш ду? Наха вовшийн олуш ду. Вай вовшийн туьллуш ма ю цӀе. Хьанех дика стаг ву, хьанех хаза гӀиллакх долуш ву аьлла. Хьанех хаза гӀиллакх долуш ву аьлла цӀе яккха шортта къахьега дезаш ду. Шортта хӀума дан дезаш ду, лулахь лело дезарг лело деза, гергарчарна санна лело дезарг лело деза, дуккха а хӀума охьадилла деза, шена луъург дӀаала ца деза. Шортта некъ бан безаш хӀума ду иза. Цо дика къахьегахь, тӀаккха наха цӀе туху цуьнан, делахь ву хьанех хаза гӀиллакх долуш аьлла. И наха хаза гӀиллакх долуш ву аьлла ахь цӀе яьккхинехь, дуккхачу нахана юккъехь хьо дика верг ву хьуна боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала и цӀе йоккхучарех дойла вай, Дала и цӀе йоккхуш болчарех вай доьзалш кхиа Дала хьекъал, тавфикъ доьхна лойла вайна. Цул тӀаьхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم أحسنكم قضاء». Шух гӀоле верг мила ву хаьий шуна боху, шайна цхьа наха дика дича, юхалург цхьаьнгара ахь хӀума яьккхинехь, ахь иза юхаерзийла хаза деш верг ву хьуна аьлла. Ахьа юхаяьккхина хила езаш йолу хӀума, масалан, декхар ахь даьккхинехь, юхалург цхьа лело хӀума ахь яьккхинехь, ахь аьлла долуш хӀуманна тӀехь хьо чекхвалар ду хьуна, хӀокху хенахь хьан юьхьар ю хьуна аьлча, оцу хенахь дӀаяхьар ду хьуна. Нагахь санна хьайна цуьнан гӀуллакх хилча, хьан йиш елахь, иза хьайна гӀуллакх дина волчунна гӀуллакх дар ду хьуна аьлла. Вай баккхийчара олуш дара даима, цхьаьнгара декхар а даьккхина, вай хьалха аьттонаш боцу дера, кӀантана зуда ялош цхьаьнгара даккха а доккхий ялош хилла, йоӀ маре йоьдуш цхьаьнгара даккха а доккхий деш хилла вай. И даккхий хӀумаш ца лелийча ца долуш долу хӀумаш лела а дина, юха и дӀаэцна йоьдучу хенахь даима, ицу хенахь доккха хӀума хилла и, истхи гӀох. Тахана доккха хӀума ца хетахь цхьаболчарна, истхи гӀох эций эца алара баккхийчара. И декхар дӀалучу хенахь хаза де ахь дӀалуш долу декхар, хаза де. ХӀунда аьлча иштта дала йиш ю. Лучу хенахь хьуна бехкам хӀоттийна ца хилчахьана, ахь цхьаьнгара цхьа хӀума яккха а яьккхина, цунах пайда а эцна, хьо дӀалуш волчу хенахь хьайгара цуьнан цхьа совгӀат дан йиш йолуш ву хьо. Цо бехкам хӀоттийна а боцуш. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доьналла долуш хӀума ду иза. Хьан яьккхинарг шен хенахь дӀаяхьар доьналла долуш хӀума ду, ахь пусар дар доьналла долуш хӀума ду, хьоьга хьайн еллачун ахь цуьнан шен хенахь дӀаяьхьча, цо кхечуьнга а ло, цо хьан еъча, цо кхечуьнга а ло, цундела ду и лург йоккхуш йолу хӀума, сагӀина еллачул а еза ю бохург. Тахана ваха а вахана, цхьамма суна сагӀина хӀума елча, и суна йиш ю, ас цхьамма бен цунах пайда ца оьцу. Соьга цхьамма лург хӀума елча, ас и шен хенахь дӀаелча, цо кхечуьнга ло, цо шен хенахь дӀаелча, цо и кхечуьнга ло, и цхьа хӀума дукха наха пайда оьцу хӀокхунах. Цхьамма луш, вукхо луш, вукхул го туьйсу цо. И елла дог доху шен хенахь хьан еъаш хилча. Амма шен хенахь хьан йоьхьуш ца хилча, цхьаьллиг цхьана ден дог догӀу вай елла? Ца догӀу. Цундела и хаза гӀиллакхашех ду иза, шена елла йолу хӀума сиха юхаялар, шен хенахь юхалучу хенахь хаза юхаялар. Цул тӀаьхьа аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم من يرجى خيره ويؤمن شره». Шух гӀоле мила ву хаьий шуна аьлла. Нагахь санна нах шу дикане сатуьйсуш балахь, шуьгара дика нахана схьахуьлуш далахь, нагахь санна шу вонех нах маьрша балахь, шу диканаш ду шуна аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай диканех сатийсар хӀун ду? Ӏадатехь вай вовшийн гӀо дика хилчий, вайгара дала йиш йолуш йолу диканаш вай вовшийн деш хилар ду-кх. Делахь ву хьанех шега далур долуш долу хӀума деш, шега балур болуш болу пайда бийр болуш ву хьанех аьлла олуш дерш вай ду, и цӀе тухуш дерш. БӀаьрмециг хилча, метиг санна шегахьа ву, Шен чуьра араяьккхина хӀума дийр долуш вац, шен тхов кӀел гойтур йолуш вац бохуш, бӀаьрмаца цӀе тухуш дерш вай ду. Цундела шегара диканиг схьадолийча, шен вонех нах маьрша битина хир волуш волу стаг. Делахь, хӀо стагигара цкъа а зе ца даьлла-кх суна. ХӀо стага харцо ца лелийна-кх суна ала, шегара маьршо нахана хилийтина верг шух гӀоле верг ву шуна аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم من أطعم الطعام ورد السلام». Шух гӀоле верг ву шуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀовшийн хӀума кхаллош хилларг. Масалан, вайна массарна а хаьа, яа ма яар тӀехь вай самукъадолу. Вай хӀовшийн накъост доттагӀаш хӀовшийн хьийза а деш, тхо шу догӀу галнаш гӀеталахь бохуш хӀума леладо вай, масалан. Йиш елахь, аьтто а балахь, тахана шен ден агӀо, шен ненан агӀо наггахь лелош долу хӀума лела. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, яа меш заман чохь Ӏаишатига а хи дуккха а тохий, хи дуккха а тохий, и чорпа алсам а яй, лулахо чу кхайкхалахь олуш хилла. Иза яаман беркат тӀе лулахо кхайкхалахь олуш хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза лулахошна хӀума кховдаяр, гергарчарна хӀума кховдаяр чӀогӀа дезаш хилла. Цундела вай тхов кӀел хьийзийта беза, вай тхов кӀел а гергара нах хьийзийта беза. И чохь йолу зуда бахьана долуш, марйиший, гергара нах чу бан йиш йоцуш, оцу зудчух бӀабоьллуш, яаме шуне нах кхойкхуш, оцу зудчух бӀа ца боьллуш, яаме шуне нах ца кхойкхуш хила дезаш дац вай. Стаг чохь стаг хила везаш ву. Шен ризкънах, шен аьтто балахь, шен гергара нах шен ризкънах кхетуьйтуш хила везаш ву, сих-сиха гӀовш тухуш хила везаш ву. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шух гӀоле верг ву шуна аьлла, хӀовшийн йиш верг, аьтто берг, хӀовшийн хӀума яош валахь, ورد السلام, салам юхалуш валахь аьлла. Ай, гамо ца лелош, «Ассаламу Ӏалайкум» боху доккха доӀа ду хаза нехан санна. Шега цхьамма салам деш, и салам юхалуш хила везаш ву стаг. Бекхам беш хила везаш ву стаг. Цул тӀаьхьа аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خياركم ألينكم مناكب في الصلاة». Шух гӀоле верг а ламаз тӀехь хӀовшийн кӀеда верг ву шуна аьлла. Ай, хьуна уллехь верг, нагахь санна хьуна могӀан юкъа воьртинехь, и дӀа ца тоьттуш. Хьуна нагахь санна уллехь верг ца хууш тӀекхетта нисвеллехь, хьан ког цо ца хууш хьашъехь, и дӀа ца тоьттуш. Сатохар, ламаз дина валлалц а, иза хьуна улле дӀахӀоьттина хир волуш волу стеган хьал ца хаьа хьуна. Хьуна цуьнан хьал ца хаьа, сихвелла хьан веана хир ву, ламазан тӀаьхьа виса хьан веана хир ву, и дӀахӀоьттинчу хенахь, и хьайх хьахавелла аьлла, хьо хорша еана, и дӀатоьттуш, схьатоьттуш, хьо цунах ведда лела везаш вац. Сабар де боху хьоьга. Хьо нагахь санна сабар далуш валахь, дикачарех ву хьо боху. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم خيركم لأهله». Шух гӀоле верг мила ву хаьий шуна боху? Шух гӀоле верг шен чохь гӀоле верг ву шуна боху. Шен семьяна гӀоле верг шух гӀоле ву шуна боху. Хьовсал, хӀокхахь хӀара уггар чӀогӀа вайна оьшуш хила долуш долу хӀума ду хӀара. Уггар чӀогӀа вайна оьшуш хила долуш долу хӀума ду шен чохь дика хилар. Дац хӀокхо бохуш дерг а, шен зудчуьнца цхьаьна дика хилар дац хӀокхо бохуш дерг. Шен зуда луъучуьнга егар, ялор дац хӀокхо, цуьнан совгӀаташ эцар дац хӀокхо лууш дерг. Динехь шен хӀусамненца цхьаьна, динехь шен доьзалца цхьаьна дика хилар ду. Динехь шен хӀусамненца, доьзалца дика хилар хӀун ду? Шен хӀусамнана ламаз Ӏамадар ду, шен хӀусамнана Къуръан деша Ӏамадар ду, шен хӀусамнана дика мел хила долу хӀума цуьнга дайта гӀертар ду, шен гергара нах берриге а цуьнца марзо хилийта гӀертар ду, оцу тӀехь къахьегар ду. Нагахь санна дин долуш хӀусамнана стаг дӀахӀоттайоккху, и хӀусамнана езачарех ву иза. Нагахь санна шен хӀусамнанга ламаз дойтуш вацахь, ле и цуьнан нийса до ца до бала бош вацахь, ле шен зудчун ламаз нийса ца до хьожуш вацахь, я цуьнан Къуръан дешо бала бош вацахь, и хӀусамнана езачарех вац и хӀусамда. Тахана дуьнен чохь-м коча еанера хьо, кханалерчу къематдийнахь, Дала мукъ лахь, соьца хир яцара хьо бохучарех ву иза. Кханалерчу къематдийнахь шен хӀусамнана шеца хила лууш волчо а, шен хӀусамнана ламаз Ӏамор ду, Къуръан Ӏамор ду, дин Ӏамор ду, гӀиллакх Ӏамор ду. Нагахь санна оцу хӀусамнана Ӏамо дезарг цуьнан Ӏамо карадалахь, дукха хьолехь шайн доьзална Ӏамор ду. Баккъала шен хӀусам дукха езаш верг мила ву? Баккъала шен хӀусам дукха езаш верг, до, высшее образование, цуьнан диплом доккхуш верг, тӀаккха на красный дешийта гӀерташ верг, ахча а делла, миччахьа балха дӀахӀотто гӀерташ верг вац. Дуьнен чохь-м дика ду и хӀумаш, нагахь санна дешийта карадалахь, кхидерг далахь, гӀоле верг а шен бер бусалба динехь бух кечбар ду-кх. Кхидолу хӀумаш нагахь санна цуьнан карадалахь, карадалар дика ду цуьнан, амма бусалба динехь бух боцуш, ламаз дан а ца хууш, Къуръан деша а ца хууш, вай хаза нехан санна ледарло ю шу. Вай дукха дуьйцу иза ламаз хьокъехь, дукха дуьйцу вай. Вай дукха хӀунда дуьйцу иза ламаз хьокъехь, дера дуьйцу вайна дан ца хаьа дела. Вай хьала охьатеӀаш ду. Вай Ӏамо дезаш ду. Вай массо а хьекъал долуш ву, кхетам болуш ву. Дуккха а цхьаболу нах цу тӀехь само еш бу. И дуккха а цхьаболу нах цу тӀехь само еш болчу наха санна само ян езаш ю вукхара. Вай вовшийн ала а олуш, вовшийн само а еш, вовшийн бала а болуш. ХьастагӀа цхьа хаттар ду деш. До квартирехь Россияхь цхьаьна ву шаьш шиъ. Цхьаъ Ӏуьйра ламазна хьалагӀотта, важа Ӏуьйра ламазна хьала ца гӀотта. И хьала ца гӀотташ верг ша гӀатто гӀерташ къахьоьгуш, шега Ӏадвита боху, гӀотташ вацахь Ӏадвита боху, ма гӀаттаве боху иза, хӀун де ша боху. Бусалба динехь хӀун ду цуьнан хьукам? Нагахь санна и хьан бусалба ваша валахь, Хьуна и Делан дуьхьа дуккха а везахь, ахь гӀатто веш ву-кх иза. ГӀатто гӀерташ къахьега дезаш ву-кх. Хьайна дукха ца веза иза, Ӏадуьйтур ву-кх ахь иза. ГӀовший деза дезаш ду вай. Цундела вай гӀовший деша дезаш хилча, вай баккъала гӀовший дезаш хилара, динехь вай гӀовший накъостал дар ду. Хьайна лулахь волуш волу, хьайн гергара хир волуш волу стаг, хьо чуьра ара а ваьлла, хьо маьждиге вогӀуш волуш, хьан гергарниг маьждиге вогӀуш вацахь, хьо и новкъа догӀуш вацахь, хьан ийман нийса дац. Ахь къахьега дезаш ду и хьайца маьждиге вало. Ахь цкъа дина, шозза дина, кхузза дина дехар дан дезаш ду цуьнга. Хьо неӀаран тӀе а воьдуш, ас вуьгур вара хьо вало хьажа везаш ву хьо. Оцу кепара вай къахьоьгуш хилча бен, вай я цхьаъ ша маьждиг чу а оьхуш, гергарнаш берриге, кхинаш маьждиге а ца богӀуш далахь, вай ийман нийса дац тӀаккха. Цундела вай гӀовший деза а деш, гӀовший къахьоьгучарех хила дезаш ду вай, оцу АллахӀ Дала, оцу пайхамара волийчарех ду шу аьллачарех хила хьекъал, тавфикъ доьналла лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. آمين.